Sesolah calonarang duéné, lugurayang. Ngiring, sadurung titiang matur, sareng-sareng nunas ica, dumugi napi sané kapti ring sajeroning pangruatan taksu, calonarang duéné kangkat, sida paripurna. Rahajeng, sekala kalawanang niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Suksma atur titiang ring Ida Bandana Praja duéné, riantukan titiang silih sinunggil warih Pratisendana Dalem Batu Sari, Gases Bali duéné, ngamolihang galah ngaturang ayah ring tepengang galah sané becik puniki. Rauh ring sajeroning rahina purnama, kawéntenannyané minakadi taksu sesolahan calonarang panca durgané kangkat, niki boya ja sebuah ajang kontestasi, sakémaon sebuah media pendidikan, mangda prasida iraga nelebeng ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Kasayuwaktannyané ring sajeroning seni, budaya, ritual agama duéné wantah merupakan satu kesatuan, rwa bhinéda, dualitas yang berbeda, sakémaon siki. Mangda prasida iraga nelebeng, pang ten terkesan iraga ngudiang nak sing ada odal ngadang calonarang, ngudiang sing ada kéné nak mula kéto, mangda sampun asapunika. Napi ja saluir ring sajeroning pamargi kangkat, kawéntenannyané barong, rangda, utawi satiosnyané, wantah peneges sakralisasi nika terjadi, wantah ritatkala kawéntenannyané upakara banten pinaka dasar landasan. Napi ja saluir ring sajeroning pamargi kangkat, igel-igelan, bebarongan, tetopéngan, tur satiosnyané, diastun kangkat ring sajeroning pamargin duéné ring sajeroning pancayatna, yén ten wénten banten pinaka dasar, pinaka peneges ring sajeroning pamargi, durung kabaos jangkep tur maning tasak. Ngiring semeton sané kawéntenan ngajeng, ampurayang. Ring sajeroning pamargi taksu sesolahan calonarang duéné niki wantah konsep bakti lan apara bakti. Yéning sampun iraga ngraosang bakti nunggal tan patanding ring linggih Ida Batara, iraga ten malih ngraosang simbol-simbol mapan iraga murka, loba, konsep apara bakti wantah simbol pinaka peneges. Barong madué peneges, rangda madué peneges, gamelan taler madué peneges, taler ring sajeroning saisén-isén daging-daging ring sajeroning calonarang makasami madué peneges. Peneges madué tetuek, tetuek madué arti, mangda sampun iraga gangsaran tindak kirangan wiwéka. Calonarang duéné kangkat ring wewidangan Dénpasar, pamekasnyané ring Catuspata pusat titik sentral ritatkala iraga jaga pacang memulai sesuatu hal. Duén linggih Catuspata tan pénah konsep tapak dara. Kangin kauh kaja kelod pang prasida manunggal kadadosnyané siki, duén linggih Ida Sang Ida Batara Dalem mangda prasida katunggalin indik pamargin panca déwata duéné. Niki wantah konsep Catuspata, konsep tapak dara, konsep simbol keseimbangan ring sajeroning pamargi kangkat, mangda sampun iraga ten uning ring sajeroning sesuda. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ngajeng, mangkin taksu calonarang duéné sampun mamargi wénten ring sajeroning watangan duéné sampun kawéntenannyané ring ajeng. Mangkin puniki, napi keh punika calonarang? Calonarang, calon bakal arang abu. Artiné raga jak makejang kal dadi calonarang, kal mati. Disubaning iraga tawang idupé kal mati, lan ja dini iraga mlajah di idupé mlajah mati, pang sing di mati iraga mara nyesel, élingang kén nyama. Kénkén carané mlajah idup, di idup mlajah mati, ritatkala iraga ten nelebeng ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, setata iraga mamirat dana, setata nyapa kadi aku, artinyané iraga sing taén mlajah kasuksmaning pamargin Sang Hyang Agama, sing iraga taén nelebeng. Iraga kasayuwaktannyané nak nguda né, kal kija niki, kal dadosnyané napi. Mangkin jaman Kali Yuga kaangkat, akéh ring sajeroning pamargi, ten nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat. Élingang cingak ring sajeroning pamargi, akéh wénten rangdaé tembus, akéh wénten watangan duéné sengkala, akéh wénten juru undangnyané ketemu baya, napi mawinan? Boya ja Ida Batara ten ledang suéca ring panjak duéné sakémaon si pelaku seni punika, si pelaku calonarang punika ten nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat, nika mawinan kabaos ila-ila dahat, gangsaran tindak kirangan wiwéka, iraga ten nelebeng ring sajeroning pamargi. Wénten kabaos bisa kalawaning dadi, bisa iraga dadi tukang undang ngudiang sing, kéwala dadi sing iraga tukang undang. Yén sing bisa kalawan dadi jangkep durmaning tasak, bisa iraga dadi tukang undang, dadiang kén pamargi sekala kalawan niskala, wau kasida ngguh pantes utawi patut. Bisa dadi pragina, nyolahang topéng sidakarya, kéwala dadiang sing, mawinten durung, mabersih durung, durung kabaos sing patut. Napi malih asapuniki kawéntenannyané damuh Ida Batara ngaturang ayah dados kuatangan, bisa kalawaning dadi sampun jangkep, niki kabaos patut. Niki bukan sebuah ajang kontestasi, tidur di margi agungé, pules di catus patoé, suweta ngundang liak mai, amah ajak watang duéné, niki nyén paling sakti dini. Boya sapunika. Peh ngundang liak, kema mai liak sing tepuk, nak mula liak to sing ada, kéngkén ngraos sing ada. Nyén ja demen gedeg mamirat dana, ngomong cuaca, setata ngéné pisaga rusuh, biuta, nika kabaos liak. Élingang. Liak nika sipat. Yén suba gedeg gén basangé sing lapis gedeg, kalinan kén kurané gedeg, uyut gén setata nika kabaos liak, élingang. Liak linggih ing aksara, liak lenga ing aksara nika wantah kosa kata basa kija dadi ngitukan. Kéwala kasayuwaktannyané liak nika napi? Yén ngraosang lontar pangliakan nyung biru, lontar calonarang, pangliakan penestian. Nak nika geguat sastra tetamian nak odah, kéwala seken iraga ngidang ngliak di jaman Kali Yuga, élingang. Nika perlu proses ruang dan waktu mangda prasida iraga nelebang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama. Nah, mangkin niki kabaos karang kalikungan durung, niki kabaos karang tenget, napi mawinan iraga ngigel di titik sentral kabaos genah ring sajeroning catus pata, simbol konsep keseimbangan, yén pelih ban matindakan dini iraga ngaturang ayah, sampun pastika baya bencana kapanggih. Élingang. Né adané nantang baya ngangkat ring sajeroning taksu calonarang mapan liu pragina duéné, mangku duéné, pelaku-pelaku seni duéné, dados juru ayah calonarang utawi watang duéné nénten nutug tuuh napi mawinan. Mapan ten nginutin ring sajeroning ugar-ugar siku sepat. Niki raga nak mapahala karma konsep rwa bhinéda niki jelé kalawaning melah, iwang kalawaning patut. Nah, mangkin yén suba iraga ngerti ring sajeroning arti calonarang nika wantah calon bakal arang abu iraga kal dadi mayat jak makejang lan niki iraga mlajah ring sajeroning taksu sesolahan calonarang. Sangkané niki catus pata élinga cingak ring duén puputan duéné wénten palinggih Indra Belaka. Mapan niki perang puputan Margarana duéné kangkat ring sajeroning perang tanding Bratayuda duéné kangkat. Wénten roh-roh gentayangan sané nénten madué ring sajeroning genah, makasami ring catus pata duéné wénten palinggih Indra Belaka, nika pinaka sat waluya linggih genah, roh-roh ané ten wénten genah, té sing maan tongos. Artinyané niki kabaos karang tenget, élingang. Mangkin wénten calonarang duéné kangkat saking Gita Wedana Prajané bukan sebuah ajang kontestasi, sakémaon sebuah média tontonan lan tuntunan. Mangda prasida iraga sareng sami mlajah nganggo, pang sing ngraosang baju putih, kaman putih, kéwala kenehé abu-abu, ngiring mangkin teleben. Napi nggih punika kabaos calonarang? Mangda sampun iraga mengatasnamakan Ida Batara, mengatasnamakan sebuah linggih Ida Batara utawi karma, nak uda ada pesanget ning to nak mula kéné, mangda sampun sapunika, ngiring mangkin iraga mencerdaskan. Nak niki simbol, simbol pinaka pategas wénten rangda, wénten barong. Rangda barong dualitas yang berbeda sakémaon satu kesatuan. Rangda pinaka simbol inggihan Ida Batari Durga, barong pinaka simbol inggihan Ida Sang Kala Ludra. Ritatkala Ida Batara Siwa muang Ida Batari Uma mamurti, wénten barong, wénten rangda, Banaspati Raja muang Batari Durga. Yén ten somia ludra jak Durga, duk kapan iraga ngidang ngalih ané madan inggihan Ida Batara Siwa muang Uma. Niki simbol. Simbol yang harus kita mengerti lan pahami, pang sing iraga terkesan kontestasi. Mara suud mawinten prajani karauh ngadeg dadi pemangku. Mara milu iraga pasraman kéné kéto, jeg prajani ngaku ngraosang ngiring. Ampurayang. Nika rasa, mangda sampun ngrasa iraga bas léwat ngaé biuta ring sajeroning angga. Niki calonarang. Satua kasatuayang, wénten tutur wiracarita. Nah, mangkin semeton sané kawéntenan ring ajeng, ngudiang nak nyalonarang jeg setata ngundang atag léak, sing dadi lian kén léak undang, bupati ja undang éngkén ya, gubernur ja undang, sing maan raga sumbangan. Niki perlu kecerdasan wiwéka mangda prasida iraga pradnyan dados Damo Ida Betara. Ngudiang calonarang nak ngundang, mapan ngundang pinaka paneges ngruak ring sajeroning pamargi. Mangda prasida ring sajeroning wira cerita, geguat ring sajeroning taksu kangkat duéné, mangda prasida dipertegas, diperjelas malih. Niki konsep sastra, yantra, mudra, aksara, niki simbol makasami. Gamelan simbol, rontal prakrempa duéné, barong, suari makasami niki simbol. Simbol ring sajeroning pamargi, negesang ring sajeroning pamargin iraga, liak, mai, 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 amah boya jasa punika. Yén dot seken mlajah liak to ada kén sing, utawi raga dot mlajah niskala to ada kén sing, aluh ngudiang sing. Budal malih jebos sirep, tidur di abak-abak pintu duéné, utawi pules betén da nganggon kasur, silang bais utawi lima silang tidur, napi cingak dados. Kéwala ketika hal itu terjadi, da melaib, da paling, yén raga paling pasti kabuduh. Aluh, dot mlajah kéto. Yén jani dot nepuk ada né, ada liak, ada jin, sétan, ada demit, gamang, ané teka nyaksiang, aluh ngudiang sing. Wus calonarang ngoyong di catus pata, nolih ka belakang, kéné nolih da ka muka. Mapan yén dot mlajah liak harus nyungsang, harus mabalik pajalané. Ketika iraga mabalik utawi nolih ling selangkang bais tepuk makesiab, ditu perlu keseimbangan. Yén sing seimbang pajalan iragaé, dot nawang pajalan peteng kelawaning lemah, sing bani ulah-ulah laku, itu yang akan menyebabkan iraga katiba antuk sot-sotan upadrawa. Élingang. Pang sing nyanan jawating raga, raga sing bisa memilah cén ané madan sakral, cén ané madan wali-walian, cén ané madan bebalian, pang sing raga nak uda men nak raga ngelah Betara uda to sanget, pang ten iraga maosang sapunika. Ngiring? Semeton sané kawéntenan ring ajeng, ampurayang pisan. Ring sajeroning pamargi taksu calonarang niki kabaos calonarang jangkep, napi mawinan? Wénten pragina, wénten sekan gamel, wénten sisia, wénten pangrehan utawi panegesnyané, wénten watangan taler banten pinaka larapannya. Niki kabaos calonarang jangkep. Yéning sampun maosang calonarang jangkep, undang iraga ngruak sahananing buta lan kala pang somya dadi déwa, dini pantes patut iraga ngundang. Ngundang sahananing ané luh nesti neranjana, kéwala élingang ané ngelah ring sajeroning aji ukig. Yén iraga ngatag ngundang sahananing ané luh nesti neranjana, ané ngelah ring sajeroning darmaning pangliakan, pelih pajalan iraga. Napi mawinan? Mapan darmaning pangliakan, ada kata dharma dalam pangliak punika, artiné sampun ngisep sari, da nak suba ngisep sari, atag undang buin, kecuali ia nyemak gé ugig, ten dharma liak wastanyané, liak desti ugig kawastanyané, élingang. Ring sajeroning déwék wénten ané madan buana alit, ring jagat puniki wénten buana agung, wikan nak odah-odah pidan mapica pageguat ring sajeroning pamargi. Napi mawinan? Yén dot nak ngliak, wénten uger-uger siku sepat, yén tiang dot ngliak ngraga, élingang. Yén ragaé sampun teleb ring sajeroning pamargin Sang Hyang Agama, sampun prasida uning. Nyén ragaé, yén suba iraga teleb ring sajeroning pamargi, tur bakti lan sayang nunggalin duén mrajané, sing ngidang nak ngliak ngraga. Dot raga ngliak harus ada permainan kode etik dalam pengliakan. Ada segan karang, pengadang sakti, Surya Prajapati, Ratu Gedé Penglurahan. Yén suba sang catur sanak pinaka Déwan Betara gisi tekeké, kudiang nak ngraos ngidang liak. Niki perlu keteleben. Ngiring, semeton sareng sami mangda sampun titiang akéh matur ring sajeroning pamargi. Saluir sahananing ané luh, anesti neranjana, pawéh panugrahan, marwananing kang Gunung Agung, tumedun marwananing kang Catus Pata, Sang Hyang Catur Buana kang kinaran, alungguh marwananing kang Peteluan, Sang Hyang Sapu Jagat kang kinaran. Duén Betara waé bakal jeritang janiné, kéwala rengakena, anglar kanang aji pangugigan, panugrahan Betara ja iringan, kéwala ugig ring sajeroning pamargi élingan. Tuhan Maha Pengasih lan Maha Penyayang, Betara taén sing ngemang ané jelék, kéwala manusané disubané maan panugrahan Betara, pelih baan ngaba. Silih sinunggil pertiwimba, duén Ida Ratu Gedé Mas Macaling, sugra pakulun, kagamel malinggih ring Dalem Nusa. Liu nak kemu nunas ica kéwala tan bisa nginutin sesanan Ida Ratu Gedé Mas Macaling. Artinyané punapi? Rered duén Dalem Nusa sangkaning ragané mapi-mapi. Ngiring mangkin semeton sané kawéntenan ajeng. Malaran, malajah, meli keturunan utawi panugrahan Betara sabeten tanah saduur langit. Ten tiang raos ngalih duur tanah beten langit, nuk pangliaké to. Élingang. Mangkin semeton sané kawéntenan ajeng, yén dot ngrerasa dados pintonan duén sanggar Gita Bendana Prajané taler dané jero mangku. Niki bukan sebuah ajang kontestasi, ragané ngaturang ayah mapan ngreketang ring sajeroning prakanti, duén Ida Batara ring Denpasar, taler duén Ida Batara ring Jimbaran. Niki wantah mesik ring sajeroning pasemetonan mangda prasida iraga ngraket ring sajeroning pamargi, kasayuwaktannyané iraga nak manyama jak makejang. Nah, niki pinaka paneges mangda prasida iraga uning nelep ring sajeroning pamargi. Nggih, panguntat ngatur, atur titiang ring semeton damuh Ida Batara makasami, ngiring iraga ngajegang seni lan budaya duéné, mangda sampuning iraga terkesan kontestasi. Sing lapis prajani kerauhan, sing beliang montor prajani kesurupan, mengatasnamakan Ida Batara, ulian iraga dot lebih. Élingang, karma wesana, apa yang kau tanam, itulah yang akan kau petik. Élingang. Pang sing iraga tiap hari ngaturang sembah mengatasnamakan Ida Batara, kéwala iraga sing taén nyak merubah. Tiang gelem kudiang men kena penangkep, tiang gelem kudiang men kena pengéger, karakter bena sing taén nyak benin, kéngkén nyak luung. Amongké ja luih pengéger, pengasrén, penangkep, paguna kaya. Yén suba karakter ragaé sing nyak nginutin, sing saja. Amongké ja teguh besi kuningin, yén suba iraga sing percaya besi kuning teguh, sing kal saja. Nika penegas simbol. Yén ada merasa teguh di jagaté, gal. Duén Ratu Gedé Banteng jiringan Dalem Gunung Tedung. Yén suba sing merasa percaya, andel kén déwék sing ada teguh di gumi, mapan sing ada langgeng di jagaté. Iraga prasida ngaturang ayah, mangda prasida iraga uning ring sajeroning pamargi. Suksma, panguntat ngatur, sabeten tanah, saduur langit, panugrahan Batara ané nglarang ring sajeroning aluh nesti nerangjana, dados pintonan watang duéné, pangabih Gita Bendana Praja duéné, taler pangayah duéné. Élingang, niki bukan sebuah ajang kontestasi, niki wantah media tontonan lan tuntunan. Sastra dresta, sima dresta, loka dresta, utawi setiosnyané, mangda prasida selaras sejajar satwaluya pertiwimba catuspata duéné, konsep keseimbangan. Kangin kauh kaja kelod, mangda prasida bersatu, tengah-tengah wénten linggih Ida Batara, sangkaning calonarang puniki dengan konsep Panca Durga. Laksmi Durga, Raji Durga, Dari Durga, Suksmi Durga, muang Betari Durga, katunggalan antuk duén linggih Ida Batara, Panca Durga pang dadi Panca Déwata, Panca Déwata pang nyidang mulih ka somya, kadadosnyané siki. Suksma, menawi wénten ring sajeroning pamargi, titiang lungsur ampura ring semeton makasami, ngiring iraga sareng sami ngajegang seni lan budaya duéné mangda rahayu, rahajeng, sekala kala sekala. Menawi wénten iwang, titiang lungsur ampura. Om Santi, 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 Om.